Saludos mis apreciados suscriptores y nuevos visitantes, bienvenidos a mi canal. Ha pasado un año o un largo año desde que subí mi último video, pero ya estoy nuevamente con ustedes para compartir toda mi experiencia técnica a través de los distintos equipos que me traen a servicio técnico. Me gustaría enviar un cordial saludo a todas las personas que me ven en Perú, Colombia, México, España, Venezuela, Argentina, Ecuador, Chile, bueno, y demás países que disfrutan de todos mis videos en mi canal. Agradecido de verdad por su apoyo. Sin más preámbulo, pues bueno, les voy a explicar cómo solucionar el problema de las famosas rayas blancas verticales, en este caso en un proyector ACER modelo X1120H. Vamos por él, amigos y amigas. Bien, acá tenemos el proyector en cuestión. Es importante que vean todo el video para que aprendan las posibles causas y solución a esta falla. Mientras vemos, pues aprovechen los nuevos visitantes a suscribirse a mi canal y también activar la campanita de notificación para que YouTube les avise cuando suba un nuevo video. Vamos, yo voy a proceder acá a encender el proyector para que podamos apreciar de una mejor manera pues la falla en cuestión. Vamos a ver, encendemos acá. Voy a calibrar un poco el lente para que se pueda apreciar un poco mejor. Ya tenemos el logo en la imagen. Disculpen un poco la imagen donde la estoy proyectando, o la pared donde estoy proyectando la imagen, pues no tenía en este momento la pantalla especial para eso. Bien, aquí ya vemos que se manifiesta la falla y bueno, está de más acá, bueno, vamos a probar, está de más acá que coloque el cable del PC y podemos verla. Bueno, no nos vamos a extender un poco más acá. Yo voy a proceder a desarmar el equipo para mostrarles más a fondo este problema. Bien, aquí ya tenemos el proyector desarmado. Yo evité mostrarle el desarme para que no se extienda mucho el video. Aquí vemos la placa principal. Aquí vemos también el cable de datos que comunica la tarjeta principal con el disco de colores. Esta es una de las posibles fallas o uno de los posibles problemas, el daño a este cable, bien sea en los contactos o en el cable como tal. Bien, en la parte de abajo hay otros componentes que ya vamos a ver y les voy a explicar las posibles fallas que puedan estar allí también. Ya volvemos. Bien, acá ya procedí a retirar la placa principal. Podemos apreciar los demás componentes. Este es el cable de datos que vamos a limpiar. Los contactos, hay que verificar que no esté partido, roto o se observe deteriorado el cable. Esta es la placa que contiene el chip de MD. Esta ranura hay que limpiarla muy bien. Yo utilizo mucho el alcohol isopropílico con un cepillito antiestático, pues hay que limpiarlo muy bien para retirar todos la suciedad que tenga allí. También hay que limpiar el área, la ranura, en este caso es la ranura del macho que va conectado a esa placa. Hay que limpiarla bien en la placa principal, la podemos ver aquí. Y también vamos a limpiar la ranura donde está o donde va conectado el cable de datos. Bien, posterior a eso vamos a armar el proyector y ver si funciona. Bien, yo voy a hacer un breve resumen de lo explicado. Acá podemos observar las partes que vamos a revisar y a realizar la limpieza. Remarcado en rojo vemos el cable de datos. Tenemos que verificar que no esté roto, partido, doblado, etcétera. También tenemos que limpiar los contactos. Podemos ver arriba como mostré en el principio del video. Tenemos también la ranura, segunda ranura hembra.
que comunica la placa del chip DMD con la placa principal. También tenemos la placa principal, el conector macho de la placa principal remarcado en amarillo. Ese también lo vamos a limpiar, y también vamos a proceder a limpiar el conector en la placa principal donde se coloca el cable de datos. Bien, el que está remarcado en el cable de datos que está remarcado en rojo va conectado donde el conector donde está marcado en morado. Bien, posterior a eso vamos a armar el proyector y ver si solucionamos el problema. Si no se soluciona el problema, la última opción es cambiar el chip DMD, pero solamente se debe realizar si ya hemos descartado o hemos realizado las actividades que les acabo de mostrar. Para este caso, con este proyector no se solucionó la falla con esto, sino que tuvo que ser necesario cambiar el chip DMD, que ya se los voy a mostrar. Podemos apreciar la imagen izquierda del chip DMD que cambiamos, y en la derecha remarcado en negro la tarjeta o placa donde va dicho componente. Se tiene que retirar y desarmar las partes de esa área para acceder a dicho chip. Debe hacerse con mucho cuidado. Cambiar este chip es similar a reemplazar un procesador de un PC. También al hacerlo se debe aplicar pasta térmica, ya que acopla a un disipador de calor. Vamos a ver ahora los resultados del trabajo que le realizamos. Este es el chip DMD, pueden apreciar más claramente. Este es el dañado. Bien, es bastante costoso este chip, por eso hay que realizar primero las operaciones de mantenimiento a ver si solucionamos el problema. Bien, yo voy a proceder a encenderlo y ver si efectivamente ya no presenta la falla de las rayas blancas verticales. Bien, espera un ratito, ya vemos el logo de ACER. Bien, aquí lo podemos ver. Nuevamente les pido disculpas por no tener una vista más clara de la proyección de la imagen, ya que estoy limitado por vamos a decirlo así, por una pared nada más. Ven, ya podemos ver que ya no presenta el problema. Voy a conectar aquí el PC, bueno, pero ya está de más que lo hagas, y ya observamos que no vemos las rayas verticales. Gracias por ver mi video. Recuerden suscribirse a mi canal para que puedan disfrutar de muchos más videos técnicos. Si tienen alguna pregunta la pueden realizar y yo estaré respondiendo prontamente. Gracias, chao.